Yián accíl de hás gorí Alakínor Abu Ammar Jununilla buli Gazar de, Farazar de eriya. Tamam Rohingya bái, ana cútta fúniyóre kiyal goríba, hók ki, batil ki, hákikot ki. Koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró. Jihad gorí no faribá Alekín sára, zodi tuáñra faitta age goitta. Jihad gorí no faribá Alekín sára, zodi tuáñra faitta age goitta. Jihad goille Allar modot tuáñra faiba, jihad goille Allar modot tuáñra faiba. Abu Ammarore amir mani jihad goríba. Koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo. Abu Kalam Haidarire ustad mani koumor ham goró. Óine naki só, tuáñra buzíso, aiyó koumor ham goró. Jihad goitte himmot lage, lage iman. Ruáingga koume faiye ehón Abu Ammar. Jihad goitte himmot lage, lage iman. Ruáingga koume faiye ehón Abu Ammar. Añára Ruáinggar kismot, Ruáinggar doulot Alekín buzí. Añára Ruáinggar kismot, Ruáinggar doulot Alekín buzí. Abu Ammarore kaid mani jihad gorí. Abu Ammarore amir mani jihad gorí. Jihad goille ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró, Abu Ammarore kaid buzí jihad goró. Fura koume dua gorér Alekínolla, Abu Ammar Jununire Allah rakíbo basai. Fura koume dua gorér Alekínolla, Abu Ammar Jununire Allah rakíbo basai. Añára Ruáinggar doulot, Ruáinggar ma baf Alekín buzí. Añára Ruáinggar ma baf, Ruáinggar hiru Alekín buzí. Abu Ammarore amir mani jihad gorí. Koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, Abu Ammarore amir mani koumor ham goró. Óine naki só, tuáñra buzíso, aiyó koumor ham goró. Fura koume ehón báiyain buzí felaiyé, dalal batfar siting bondol sini felaiyé. Fura koume ehón báiyain buzí felaiyé, dalal batfar siting bondol sini felaiyé. Añára Ruáinggar doulot, Ruáinggar hiru Alekín mani, añára Ruáinggar doulot, Ruáinggar kismot Alekín mani. Abu Ammarore amir mani jihad gorí. Koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekínot din ot zo, Abu Ammar ore amir mani di hak goró, Abu Ammar ore amir mani di hak goró. Cáire Arkan ar nam Arkanot gor, Alekin Ruáingga doulot zanai domor. Cáire Arkan ar nam Arkanot gor, Alekin Ruáingga doulot zanai domor. Fura koume Alekin bukot rakí, añára fura koume Alekin bukot rakí, Abu Ammar ore amir mani di hak gorí. Koumor ham goríle ó Ruáingga Alekinot zo, koumor ham goríle ó Ruáingga Alekinot zo. Abu Kalam ore usta mani koumor ham goró, Abu Ammar ore amir mani di hak goró, Abu Kalam ore usta mani koumor